Nos no por bisa ku, por ehèmpel, temporada di desèmber tabata mas ku añanan anterior, karnaval tampoko, dus nos a keda ku e mesun sifra, alrededor di mesun sifra. No ta deskonosí sí ku tin kosnan ta pasa den e temporadanan ei, e uso di alkohòl, uso di supstansianan ku ta pone ku hende por, komo ta bisa, kometé violensia doméstiko. Pero ku mi por papia vanuit fundashon, e kasonan no a subi. Serka nos pa kua sifra no, pero sí mi ta kere ku esaki tin di haber ku atrobe, no, nan no sa ku e instansia ta ku nos ku ta eksistí. Tin no ta durf di aserká e instansia, tin ta biba bou di miedu, etcetera. Pero sa ku nos t'ei i ku nos t'ei pa yuda den tur sirkunstansia i tur loke tin di haber ku e violensia doméstiko. Wak, ideanan nos tin hopi, gana, motivashon, soñonan, kosnan ku nos ke logra, pero lamentablemente nos tin falta di rekursonan. Nos ta papiando esaki finansieramente, falta di mannenkracht. Dus tur esaki ta hunga un ròl ku nos dos trahadó soshal nos tin aktualmente i nos ta ei pa ful e isla. Dus nos ta hasiendo nos máksimo esfuerso, nos tin ideanan, nos tin plannan ku nos ta bezig, nos ta bezig ku un plan stratégiko, nos ta bezig ku kambionan den fundashon pa profeshonalismo, pa profeshonalisering i pa asina nos por ta mas out there ku ta posibel. Pero tin planesnan pa nos bai diferente kamindanan, mi no por eigenlijk bisa nan ainda pasobra no ta konkreto, pero nos idea ta pa nos por ta mas out there ku ta posibel. Den mi bista mi ta kere kuater trahadó soshal i nos mester di sikólogo tambe, pero atrobe tur esaki pa bo por yega na nan bo mester di e rekurso, e fondo pa ku esaki. Bo sta yendo oido si pa e parti aki? Nos ta reaching out i nos ta spera ku nos por haña un oido i ku por tuma e problemátika aki na serio, no? Pasobra na final di dia violensia doméstiko no ta afektá solamente esunnan ku ta pasa den. Si bo ta un persona ku ta mama, bo tin yu den kas, e esunnan ku ta bira víktima di esaki ta e muchanan. Dos kos ta pasa mayoria bes, sea e muchanan ta bira e agresor òf e muchanan ta normalisá e agreshon i ta aseptá esaki den futuro, ku ta krea problema soshal, ku ta krea problema sikológiko, ku ta krea problema di salud. Dus e violensia doméstiko ta manera un domino effect, e tin efekto riba hopi otro áreanan ku no ta solamente e persona ku ta biba esaki.